Anak manusia berkuasa mengampuni dosa. Berkatalah ia kepada orang lumpuh itu, kepadamu kukatakan, bangunlah, angkatlah tempat tidurmu, dan pulanglah ke rumahmu. Dan orang itu pun bangun, segera mengangkat tempat tidurnya, dan pergi keluar di hadapan orang itu. Sehingga mereka semua takjub, lalu memuliakan Allah. Katanya, yang begini belum pernah kita lihat. Berdenging masalahnya. Do you remember? Di mana Yesus lahir? Siapa yang mengingat di mana Yesus lahir? Bethlehem, that's right. Ya, benar. Then after he went on to Egypt and came back, where did he live for much of his first part of his adult life? Kemudian setelah dia lahir, dia mengungsi ke Mesir sekitar 3,5 tahun. Kemudian kembali ke satu kota. Apa nama kota itu? Nazareth, that's right. Very good. Now, the third place that he lived was after Nazareth. Can someone tell me Oke. what that place Sebelum was? Nazaret, apa tempat Yesus? Sekitar seperempat hidup Yesus menghabiskan waktunya di situ. Seperempat umur hidup Yesus dia menghabiskan waktu di situ. Apa nama tempatnya? Ya, Kapernaum. That's right. Okay. We'll keep on going, and when the light comes on, it'll be even better. Ya, kita akan lanjutkan. Kita berdoa supaya lampu kembali menyala biar suasananya lebih baik. And so, the first thing we found out today, Hal yang pertama yang kita belajar hari ini, that Jesus lived in three main places. Yesus hidup di 3 tempat utama. The first was while he was born in Bethlehem. Yang pertama itu ketika dia lahir di Bethlehem. Then after he came back from Egypt, he lived many years in Nazareth. Kemudian setelah dia Dari Mesir. And then after that, he went to Capernaum. Kemudian setelah itu dia bertumbuh dan berkembang di Kapernaum. And it's most likely he lived in the house of the Apostle Peter, Dan di sini Yesus banyak meluangkan waktunya di rumah Rasul Petrus. because Peter also lived in Capernaum. Karena Petrus juga hidup di Kapernaum. And that's where Jesus was doing this preaching. Dan disitulah Yesus sedang melakukan pengajaran ini. So he was in the house and he was preaching. Dan saat itu dia dalam rumah, kemudian dia sedang mengajar. But there wasn't enough room. Tapi pada saat itu tidak ada tempat karena rumah itu penuh. The whole house was full of people. Karena rumah itu saat itu penuh dengan orang-orang. And so there were people all in the house and outside the house. Dan ada banyak orang di rumah, termasuk di luar juga ada banyak orang. Tahun There was a man who was sick. ada seorang yang sakit, He was get to see Jesus. dia tidak bisa melihat Yesus. But very fortunately for him, he had 4 friends who said, "We will carry our friend to Jesus." Dia beruntung karena apa? Ada temannya 4 orang yang mau membawa dia bertemu dengan Tuhan Yesus. So they each take a corner of the bed and they carry him to Peter's house. Mereka semuanya memegang keempat ujung daripada tempat tidur itu dan membawa ke rumah Petrus. But they can't get inside. Masalahnya mereka nggak bisa masuk ke rumah. Now, the houses of that time had flat roofs and they had a staircase going up to the roof on the Nah, outside. pada zaman itu bahkan sampai sekarang ini juga itu rumah Yahudi ada itu atapnya itu datar. Very different. Dan menuju atap itu ada tangga. Yeah, very different to the houses in Aceh. Sangat berbeda dengan perumahan yang ada di sini.
So termasuk yang the four friends, they climb up the outside staircase kemudian mereka memanjat tangga luar daripada rumah itu and they go to the top of the house where Jesus is standing underneath. jadi mereka pergi ke atap rumah itu mereka di atas di mana Yesus saat itu berdiri di tengah-tengah And rumah they take a sharp stick and they start breaking through the roof of the house. Kemudian mereka mulai membongkar di atap rumah itu. You see, the roof was made out of mud and stick. Dan saat itu atap rumah itu dibuat dari tanah liat. And so it wasn't made out of tin like we have here. Kita tidak dibuat tenda seperti sekarang ini. It would be very hard to break the roof of your houses. Termasuk atap seng seperti atap rumah Anda itu akan sangat susah atau seperti. But with a stick, they can make a hole and big enough to see Jesus underneath. Tapi dengan atap yang terbuat dari tanah liat itu mereka bisa menusuk sehingga membuat lubang dan sampai lubang ini cukup untuk menurunkan. So they look down the hole and they say, "Hello, Jesus." Mungkin mereka bilang, oh Yesus, kami nih di sini nih. And I'm sure Peter was there, and he's saying, "Why are you trying to destroy my house?" Mungkin Petrus saat itu, kenapa kamu rusakin itu rumah? Turun. And they say, "We have a sick friend here." Oh, kami di sini punya teman yang sakit. And they lower the man with some string, with some rope, so that he arrives in front of Kemudian Jesus. mereka menurunkan orang sakit itu dengan tali dan mereka menurunkannya persis di depan Yesus. And in the passage that we read, it says that Jesus, seeing their faith, the faith of the four friends, Kemudian dari perikop ini kita bisa melihat bahwa Yesus melihat iman 4 orang ini. the first thing he said, seeing their faith, was, "My son, your sins are forgiven you." Yang pertama Yesus mengatakannya karena melihat imannya itu bilang dosamu sudah diampuni. And you know, it is so important that we have friends of faith. Ini menunjukkan bahwa penting bahwa kita perlu punya teman yang satu iman. Maybe you have received some bad news Mungkin kita mendengar berita yang buruk. and you are very upset. Mungkin kita sangat sedih. And it is Sunday morning and you are so upset, you say, "I'm just going to stay at home today." Padahal pas minggu pagi dengar kabar sedih sekali. Oke lah, hari ini aku nggak usah lagi ke gereja. Di rumah aja lah aku. But your friend of faith knocks at the door and says, "My friend, what is wrong with you today?" Kemudian sahabat Anda yang satu iman itu ketok pintu, tok. Ada apa hari ini? And you say, "Well, I received the bad news, and you explain. Kemudian Anda berkata, oh saya dengar tadi kabar burung, begini begitu, lalu jelaskan semuanya. And your friend says, "That is very bad. Let me pray for you." Oh itu memang sangat menyedihkan, mari kita berdoa. And then he says, "Now come with me to church." Oke, sekarang setelah kita berdoa, ayo kita mari sama-sama ke gereja. Because Amen. it's not going to help you just to sit in your house and become depressed. Karena akan tidak menolong sama sekali karena Anda diam di rumah lalu mulai merenungkannya kemudian stres, bahkan bisa mungkin sampai depresi. We will go to church and the whole church will pray for you. Kalau misalnya datang ke gereja, semua anggota jemaat akan berdoa. And the things will become much, much better. Ya, dan semuanya akan menjadi lebih baik dan lebih baik. You see, Amen. friends, it is important to have friends of faith. Jadi sangat penting memiliki teman yang satu iman. Some people have friends of alcohol. Ada orang yang punya teman pemabuk. They knock at your door. Ketok-ketok. "Oh, we are going to the bar tonight. Okay, Drink mari alcohol. kita- Why don't you come with us?" Oke, mari kita ke Lapok, kita minum sama-sama. Oh, bad friends. Nah, itu teman yang buruk. They destroy our faith. Ya, itu teman yang menghancurkan iman. Oh, they say, "Oh, we are going to our friend's place to watch a video with some dirty pictures in it. Why don't you come with us?" Oke, ayolah kita ayo pergi ke posan kamu di rumah. Kita nonton orang yang kurang bahan dulu. Is that a good friend? Apakah itu teman yang baik? Tidak. Adik terjemah berarti
adik menerjemahkan pornografi kurang We paham. all need Tapi good mereka friends. mengerti Kita semua. semua butuh teman yang baik, amin. Amin. Now, I'm not saying that you have to leave all your bad friends. Saya Betul. tidak mengatakan, oh kalau ada teman yang buruk langsung nggak usah punya hubungan sekali. Bukan itu maksudnya. Because somehow they need to be saved. Karena apa? Karena mereka butuh juga diselamatkan. Amin. The person who is shining the light of Jesus in their life. Adalah yang harusnya menjadi terang bagi mereka. Puji Tuhan. We have the light of Jesus come back. Yes. Hah? Oh, luar biasa. Selalu ada jalan terbuka. Friends, they bring their sick friend through the hole in the roof down to Jesus. Kemudian keempat orang ini membawa teman mereka, mengurungkan dia persis di hadapan Tuhan Yesus. Very strange. Yesus menyebutkan sesuatu yang seperti terkesan aneh. You know, normally when people brought the sick people to Jesus, he healed them. Karena apa? Pada umumnya ketika orang membawa orang sakit kepada You know, he would go to them Tuhan Yesus sembuh. and he would lay hands on them and he would heal them. Dan dia akan mendatangi orang itu untuk menumpang tangan seorang itu dan orang itu menjadi sembuh. But this time he didn't. Tapi kali ini tidak. He said, "My son, your sins are forgiven you." Dia katakan bahwa anakku dosamu sudah diampuni. You see, Jesus always started with the most important things. Kita bisa melihat bahwa Yesus selalu memulai dengan hal yang penting. And the most important thing in our life is that our sins are forgiven us. Jadi yang penting di dalam hidup ini adalah yang penting dan yang paling utama, dosa kita harus diampuni. It was for that Jesus died on the cross. Karena hanya itulah Yesus mati di kayu salib. He died on the cross for many things. Is it working? You take the piece? Yeah. I don't need this. I need to hear your voice. As long as you can hear me, we're fine. You need this, okay? Jesus said, "Your sins are forgiven you." Jadi Yesus berkata, dosamu diampuni. And this is what Jesus came to the cross to do. Itu sebabnya Yesus disalibkan, benar? You remember that John the Baptist saw Jesus and he said, "Behold the Lamb of God that takes the sin of the world away." Kan dapat dilihat ketika Yohanes Pembaptis melihat, lihatlah anak domba Allah telah datang yang akan menghapuskan dosa seluruh dunia. Now, for the Jewish people, when you look at the lamb, what do you think? Bagi orang Yahudi ketika mereka melihat domba, apa yang pertama kali timbul dalam pikiran mereka? Kalau seandainya saudara-saudari semua di sini orang Yahudi, lalu melihat domba, apa yang pertama timbul di pikiran? Jangan bilang sasan ya. What did the Jewish people sacrifice every day in the temple? Pertanyaannya, apa yang dikorbankan orang Yahudi setiap hari di Bait Allah? What was it? It was a lamb. Ya, domba. Every day they killed a lamb in the temple. Karena setiap hari itu mereka sembelih itu domba. And at Passover, they killed a special lamb. Kemudian ketika Paskah mereka akan mengorbankan sebuah anak domba secara khusus. And this was to show that God would send His lamb to take away our sins. Dan ini menunjukkan bahwa Tuhan akan mengutus anak dombanya yang menghapus seluruh dosa manusia. And that's why John the Baptist said, "Behold the Lamb of God that takes away the sin of the world." Itu sebabnya Yohanes Pembaptis berkata, lihatlah anak domba Allah telah datang untuk menghapus seluruh dosa manusia. You see, if I were to die for you,
my life would not be good enough to cover your sin. Kalau seandainya Pastor Robert yang mati, maka hidup Pak Robert tidak cukup baik untuk menutup dosa kita semua. Because I have done many naughty things in my life. Karena dia juga seorang yang berdosa. Have you done naughty things in your life? Siapa yang pernah berdosa di sini atau hal-hal yang nakal? Siapa yang pernah? Oh, semuanya. I am happy. You are just like me. Saya bersuka cita karena ternyata kita semuanya di sini sama. Yeah, Sama. We are all naughty people. Ya, semuanya kita di sini nakal di mata Tuhan. Ya. You know, we were talking today in the car with Brother Antolop, and yesterday also. He told me lots of naughty things he had done. Jadi sepanjang 2 hari kami dalam perjalanan, jadi saya kesaksian sebelum dan sesudah saya bertobat. Jadi saya menceritakan hal-hal yang buruk saya lakukan sebelum bertobat. And you know, I thought he is just like me. Kesimpulannya berarti sama saja, sama seperti saya. We are all people saved from our sin by the Lamb of God, Jesus Christ. Kita semuanya sama. Kita semua diselamatkan dari dosa kita karena anak domba Allah. And that's why Jesus could say to this man, your sins are forgiven you. Itu sebabnya Yesus dapat berkata kepada anak muda ini, dosamu sudah diampuni. But also, Jesus asks us to repent of our sin. Kemudian yang selanjutnya yang Tuhan Yesus minta bertobat dari dosa-dosa He itu. asks us to confess our sin. Yesus meminta kita supaya kita mengaku dosa. And that means the naughty things that we have done. Ini maksudnya adalah hal-hal yang nakal kita lakukan. But also it means the bad relationships that we have in our life. Termasuk juga sebenarnya hubungan yang buruk yang kita miliki dalam hidup ini. Because with God, every broken relationship is a sin. Kenapa? Karena di mata Tuhan setiap hubungan yang hancur, setiap hubungan yang buruk itu adalah dosa. Now I'm going to tell you the story of a lady called Maria. Dia akan menceritakan tentang seorang gadis namanya Maria. And this lady, Maria, she had a very difficult childhood. Kak Maria ini dia memiliki kesulitan memiliki anak. But when she grew up into a young lady, beautiful young lady, Dan dia bertumbuh juga ya, ketika maksudnya dia sulit bertumbuh. she saw a handsome young man. Dia melihat dia melihat laki-laki yang ganteng. They fell in love. Kemudian mereka saling suka satu sama lain. They got married. Kemudian mereka menikah. They raised a family. Kemudian mereka membesarkan They keluarga. started a business together. Kemudian mereka memulai bisnis dan usahanya. And Maria was finally starting to be happy. Dan Maria saat itu memulai rasa bahagia. Finally, good things are happening in my life. Karena dia bilang pada akhirnya, oh segala sesuatu yang baik sudah hadir dalam hidupnya. But then one day, her daughter came to her and said, Mommy, Daddy is sleeping with the secretary. Kemudian satu kali putrinya bilang, tahu nggak Mami, itu papa itu tidur dengan sekretarisnya. And when she heard this, her love turned to hatred. Ketika dia dengar itu, cintanya kepada suaminya berubah menjadi benci. And the first thing she tried to do was to poison her husband. Dan saat itu, apa yang dia mau lakukan? Dia mau meracuni suaminya. Several times she tried to kill her husband. Berapa kali dia mencoba berusaha membunuh suaminya. She tried to shoot him. Bahkan pernah mencoba menembak. But every time it did not work. Tapi setiap kali itu gagal. Because she hated her husband now so much. Karena dia sangat membenci suaminya. And because the hatred was so great in her heart, her whole body started to stop working. Karena dia karena dia benci sekali dengan suaminya, maka fungsi tubuhnya mulai menurun. Her liver stopped working.
Kemudian fungsi hatinya menurun bahkan berhenti. One side of her body was paralyzed. Akhirnya tubuhnya lumpuh sebelah. She was dying. Saat itu dia sudah mau menjelang And kematian. they went and put her in a hospital. Kemudian dia diantar ke rumah sakit. And when she was in the hospital, she heard on the radio there was an evangelist speaking. Ketika dia sedang diantar ke rumah sakit, dia mendengarkan di radio ada seorang penginjil yang sedang And so berbicara. her friend took her to see to hear the evangelist. Kemudian temannya membawa dia untuk mendengarkan penginjil itu. And at the end of the service, she said, "Take me to the front." Kemudian dia bilang, di akhir daripada itu, dia berkata, bawa saya ke depan. And there were some people praying for the people at the front. Kemudian ketika di depan, seperti biasa altar call, ada banyak orang yang mendoakan. You know, when they prayed for this lady, there were so many demons in this lady that she just lifted off the ground supernaturally. Jadi ternyata ketika mereka mendoakan ibu ini, Maria ini, ternyata apa? Dia ini sudah dirasuki oleh kuasa setan, sehingga ibu ini, Maria itu terbang ke atas seperti ini. This happens when there are many demons in a person. Ini bisa terjadi ketika banyak setan di dalam diri seseorang. She was just floating in the air. Jadi dia terbang seperti ini ya, tanpa ada yang mengangkat. But because she would not forgive her husband, Tapi karena dia tidak mau mengampuni suaminya, the pastor did not have the authority to chase away the demons. karena saat itu pendeta juga mendoakan yang tidak bisa. Karena saat itu pendeta tidak memiliki kuasa untuk mengusir And setan. finally, the pastor said to her, "Maria, until you forgive your husband, I cannot help you." Pendeta yang bilang, Maria, sebelum engkau mau mengampuni suamimu, saya tidak bisa menolong. No, let's go. Yeah, okay. Right, you done it? Until you forgive your husband, I cannot help you. Sebelum engkau mengampuni suamimu, aku tidak bisa menolong kamu. And so Maria forgave her husband. Kemudian hari itu juga Maria mengampuni Do suaminya. you know that the hardest thing that God asks us to do is to forgive the people around us? Apakah saudara-saudari menyadari bahwa hal yang paling sulit yang kita lakukan dan diperintahkan Tuhan bagi kita adalah mengampuni orang-orang yang ada di sekitar kita. We are asked to forgive our husband. Kita diminta untuk para istri mengampuni suami, God asks us to forgive our wife. para suami mengampuni para istri, God asks us to forgive our children orang tua mengampuni anak, and asks the children to forgive the parents. anak-anak mengampuni orang tua. Because there are so many broken hearts amongst us. Karena ada banyak hati yang luka, hati yang hancur di antara kita. And when Maria forgave her husband, the demons had to leave her life. Karena saat itu Maria sudah mengampuni suaminya, maka setan itu harus meninggalkan The tubuhnya. power of God healed Maria, Saat itu kuasa Tuhan menyembuhkan Maria. and she went home to live with her husband again. Kemudian dia kembali tinggal bersama-sama dengan And a suaminya. little time later, her husband also gave his heart to Jesus. Kemudian setelah beberapa waktu, suaminya juga bertobat dan memberikan hidupnya kepada Yesus. He left the other lady, Dia tinggalkan selingkuhannya itu. and today both Maria and her husband are serving God together. Dan hari ini Maria dan suaminya bersama-sama melayani Tuhan. Haleluya. Hallelujah. Amazing. You know, God wants to forgive us. Tuhan mau mengampuni kita semua. I'll tell you another story. Oke, saya akan ceritakan kesaksian yang lain. You like the stories? Apakah suka mendengar kesaksian? Yeah. Okay. Well, this story is about a guy, what do I call him?